oh, vai al bagno, Dio no, andò umida ma quanto cazzo bella ragazzi, siamo i grananas e fino a che lui non si mette a posto non possiamo ma porca troia che cazzo che cosa? vabbè, cominciamo oggi ogni gol un peperoncino dentro al naso sarà un mozzico cioè, roba del così fino a qua non ne più mazza, c'è la bocca larga non abbiamo preso il latte vai a prendere il latte sti cazzi, del latte giochi col coso col piccante, dai comunque cacassi fai l'omo fai l'omo fai l'omo sto volando facciamo merenda c'è chi la fa con latte e biscotti e chi la fa vabbè, lo persi dopo, lascia perdere no, perché dopo saremo nel panico odio, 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 odio allora, sotto e non volto cioè, da dire una cosa prima di cominciare che io odio il piccante Tottenham Wolfsburg io odio il piccante e quindi non t'ha chiesto nessuno bella la palla per De Brunde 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 il tiro de porca d'aria grazie a Dio porca Eva sono morto bellissima la palla per Olic che va dall'altra parte dai Eric mamma mia Eric Eric parte e se ne va Eric parte e se ne va mo la mia direi che non lo vuoi Eric ooooh non lo vuoi Eric la mela ma quanto sono ritardati di pensù mamma mia c'è non c'è qua non so se te l'hai te l'ho presa e mi la viva e col ma sti cazzo oh ma ti si messa il cappello lo so apposta picca eh sì che è che cazzo dei surti ti è in panchi grande sta morendo vai così oh porca troia pure il semen gola scende le line i due scenderanno ora un po' eh sì prega cazzi del joystick tanto mori prima veridigna avanza bellissimo bellissimo che cazzo era ma che non ti ho mai salito mamma mia c ma ho perchè si rischia così morta che accadde erbiamo erbita nessuna privatora per favore per favore ma che tiro era ma vaffanculo guarda che grida o che cazzo bello segna porta bella bella oddio che morisse porca eva oh oh bello in mezzo al tiro vai di destra faccia tronzo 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 magna sto coso ficca dopo il culo mamma mia Wolfsburg cazzo da musica cazzo da musica di mannullo annusi dopo e non è rotto e non ci sta notare ma non è che vai oddio ma è già cazzo da un po' di più io ho preso vai vai ma vai cazzo da bella mi piace oddio mio sembra latte ma non è no mi sa bella umidata che devi fa? che ah mi sa raggiosti vai riprendiamo subito che mo c'è il 2 a 1 eh 2 a 1 Wolfsburg sta a sentire male? mi sto a sentire male dammi l'altro io ho detto che il piccante lo odio non lo sopporta bene io no non ci saccarmi più un cazzo no hai sentito? non è stata bella umidata mamma mia ma mi pizzica tutta la lingua mamma mia mamma mia la lingua come me sta pezzino me sta una poca lingua le gambe oh del baiorre taccido alle baiorre nonostante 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 fa bene la cura questo ma poi un po' di immagina cosa sto provando dentro la mia lingua guarda di young dentro la gara dentro la sua lingua oddio morta vele rigore no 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 ma che cazzo dici manco ho preso basta con il rosso ne ho testo cappello ma guarda young non ci faccio più a vedere rosso ti la posso dirai io no ti voglio ma tanto sei buono bella complimenti da c'è ma te rendi conto ma io ti devo gioca al diecimo tira da fuori non ci facciamo polivisioni ciò sai boh non vado per me almeno ti segni un altro call svieni perché. non ti finisci all'ospedale E' te che è Oh no! Mi hanno fatto un piatto di salarattina! Lui io mi convocco davvero un po' per il cino! E' mai yoga! Come se ti muoviti al bagno eh! Tu dico! Sei velate! Oh noia! Raffa non riesco a masticare! No! Oddio! Oddio! Oh va il bagno! No! Ma quanto cazzo! Mortaccimia! Sei pronto che giocavo? Latte! Latte! Ho piantato! Orca! Mi noto è ammollato! E' il profondo... No vaffanculo! No ma andavo direttamente in gola! E' un altro! No, no Mamma mia Uno fuoco No, io ho diventato Charizard No, sto diventando tipo color cappello io Xenic usa Lancia fiamme Lancia fiamme Finisce qui 2 a 1, 2 peperoncini a 1 Mamma mia Noi vi salutiamo L'hai fatto corso un po' Spero vi sia piaciuto questo video A te vi è piaciuto 3.000 mi piace Perché ci siamo fatti male Ci siamo fatti veramente male Forse la sfida peggiore Anche più peggio Anche più peggio Anche peggio di quello Anche peggio di quello Beh non è che stessimo tanto regalati Di una sfida Quindi Un è sempre peggio all'altra Consigliateci la prossima sfida Possiamo fare ogni gol Se volete magari rivedere una rivincita di questa Così No, non ce lo fate Comunque consigliatecelo Scrivetevi nei commenti Lasciate un mi piace Condividete il video Aggiungetevi se vi è piaciuto Beh, bella